Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sabalun kato ka kami unjuakkan kabake niniak mamak jo dunsanak nan lah hadir samalam kini. Adaik tarantang nan ka kito pakai, cupak tatagak nan ka kito isi. Raso nak samo kito baok naiak, pariso nak samo kito baok turun. Diagak-i pulo ati mamak kok ka talantak, ditekang pulo raso kok ka tasingguang. Nak sajalan mak adaik jo agamo. Kabake Tuhan kito manyambah. Kabake Nabi Muhammad kito bataladan, kabake Al-Quran kito bapidoman. Kabake Ka'bah kito samo-samo manyambahkan sujud. Sadundun mangko sadundun, sadundun jo batang jarak, barang malumpek di ateh dahan. Ampun baribu kali ampun, kami mintakkan kabake niniak mamak sarato kawan-kawan jo handai tolan sasamo gadang. Lah tibo saruan dari si Pangka Bek, Mak Datuak Palito Alam Sati, Singgalang saiyo ka ninggo juo, sarato Angka Koto Channel, Abang Rudi Ambo, sarato para pendukung terlaksananyo acara kito samalam kini, Media Minang Nusantara, Pagurau Guguak Pariangan ka Pundan Tuo ka ninggo juo, TKJ Batan Group, sarato kasadonyo handai tolan yang ikut berpartisipasi dalam rangko suksesnyo acara kito samalam kini ko. Ka ganti siriah nan sacabiak, mak, pinang nan sagatok, tantangan kami nan ka batugeh samalam kini tantu ndak paralu diperkenalkan lai doh. Nan wajah-wajah iko lah jaleh sadoalahnyo. Ambiaklah karateh jo pena, mak, tulihlah lagu jo pantun nan taraso, nak salasai kami mamantuni jo malampehkan kandak mamak kasadonyo. Nak rang Padang marantang banang, banang dirantang lalu diparampek, diparampek lalu dipatigo. Kok dirantang namonyo panjang, mak, kok dikumpa namonyo singkek, kito ambiak sajo nan ka bono. Kalilawa di Sungai Rimbang, anak ruso mati tarabiah, kok gawa mintak ditimbang, kok doso ampun nan labiah. Nak rang dari Lubuak Basuang pai manggaleh ka Pasa Usang, dek Mak MPK ambo Ilan Salo, dek Abang Inu sarato jo kawan-kawan, kito ansua ka barila. Gurau kito bukak jo Singgalang, kito gelekkan Singgalang kito. Cek, cek. Cek, sound, sound, cek, cek. Oi, dek yakin samo bahagia, dek mak dapek batamu malam kini. Tuanai samalam kini, alah yang talah dijadi, Dipapanjangkan lagu nan ribo 10 ton lai, ucapan salamaik bagurau dari MK Koto Channel YouTube. Kabake mamak dunsanak nan lah hadir di lokasi, sarato jo mamak kami nan sadang mamonitor di udaro, salam-salam sapagurauan. Pasan dari MK Koto Channel, papanjang. Sabanta. Duo pasan sabalum kini. Pasan nan partamo tibo dari Singgalang Sayo. Ucapan salamaik bagurau samalam suntuak kabake mamak dunsanak di siko kasadonyo, ketek indak disabuik namo, gadang indak dilewakan gala. Tarimo kasih atas kehadiran mamak dunsanak kasadonyo, baiak nan lah hadir di lokasi sarato nan alah mamonitor di udaro, baitu bana ucapan dari Singgalang Sayo, sipakakan iko juo. Barikuik dari Mak Sabarek nan Sati. Dipapanjang dek Mak Sabarek nan Sati, sairiang jo Bundo Nelmawati, ka Cungkek Tabu dek Mak Sa. Ucapan salamaik bagurau kabake Mak Tiar, pagurau Guguak Pariangan, Abang Rudi Koto, sarato Mak Utiak, Singgalang Sayo, Sipangka Alek, MK Koto Channel, jo Mak Datuk Palito Alam Sati, sarato jo mamak dunsanak nan ado di lokasi, sarato nan lah mamonitor di udaro. Baitu bana pasan dari Bundo Nelmawati, papanjang. Mak Ipin, ya. Mak Ipin TKJ Group, salamaik bagabuang, pakareh bunyi HP lah. Kacil Group, sarato jo rombongan. Ucapan bagurau salam syukur kabake mamak dunsanak nan lah hadir di lokasi, sarato jo mamak kami nan mamonitor di udaro, salam spesial kabake Singgalang Saiyo. Kabake Mak Tiar ndak do, kato Gapin, bapanjang. Sabanta. Dipapanjangkan lagu nan iko dari Mak Tiar Pagurau dari Guguak Pariangan. Tolong dikarajo dek urang Cengkariang, bawaan sangkuikan Mak Sam jo Bundo nan mamati di Ujuang Paku. Barikuik tibo pulo pasan dari Mak Sam Barek nan Sati, mancaliak anak dendang labiah barek ka bendera agam kini ko, tolong tikam dek Wirda urang Lasi agak sapantun. Pasan dari Mak Sam Barek nan Sati, papanjang. Sabanta, bapasan pulo Abang Rudi Apo di lado nan iko. Bapasan kabake Papa Ulan, baa tantangan carito Pokak Mudo tu mah? Ha, Pokak dek lai maha tantangan. Sumbang-sumbangan juo lah ka Pokak. Kalau urang nangih jan sampai lupo, tu pasal dia. Sabanta, bapasan pulo Papa Ulan, tantangan Pokak Mudo tu dari tampuaknyo lai indak jatuah kini lai, itu bana ka jalannyo. Bapanjang. Dipapanjang ka lagu nan iko, si Galang Saiyo jo Mak Sabarek nan Sati di ujuang pantun, tolong naiak wirda, baitu bana pasan dari Mak Datuak Pandito Alam Sati. Bautang Mak Cik lah. Walaupun maha masih pangkadek, maha harus bautang ka bapak. Barikuik. Hah? Ustaz Pangulu Basa. Ha, sedih bilang dia. Dipapanjang ka lagu nan iko dari Amka Koto Channel, tolong tikam dek adik urang Pasaman ko agak sapantun lai. Agustian Koto, Bujang Ibu ka iko juo, tolong, pakai bunyi HP. Baru kini masuak ka Singgalang Mantian, alah manggigia kamanakan ko. Ragu lah den dinyo nan ka